Matene estas solaj kaj estas tro kviete, ni enuiĝas. Do, kiom nekutima ĉi tio povas esti? Jen la nova rakonto, trankvila posttagmezo. Dum odoro de kafo elfluis en mian nazon kiel kareso de amanto, mi rektigis miajn ĝibajn ŝultrojn je la komputilo. Mia konscio vekiĝis, kaj mia imago estis disigita de la grizmura regnoj. Mi ostsedis, ekstaris, sensence rigardis la malplenajn seĝojn de miaj kunlaborantoj en la oficejo kaj marŝis al la tekruĉo metita ĉe la muro. La printempo suno brilis rekte sur mian skribotablon kaj allogis min maldiligente. Sed, anstataŭ rigardi la abundan verdan pejzaĝon en la ĝardeno de la laborejo, mi turnis min al la ekrano. Mi daŭre laboris kun la decido de laboristo, kiu penis liberigi sian landon de la ruinoj de la mondmilitoj. Mi estis kiel fiŝo pruvanta naĝi kontraŭ la fluo aŭ ribelanto malakceptanta la akceptojn de sia socio. Ankaŭ la vetero estis sufiĉe varma, tamen mi preferis varman trinkaĵon kvazaŭ por bruligi min eĉ pli. Mi trinkis kafon malrapide, same malrapide kiel turmentanto, kiu agas singarde, por ke lia viktimo ne mortos et suferu pli longe. Mi volis senti la guston de ĉiu guto individue. Tiam mia kafo malvarmiĝis. Kia domaĝo! La fajro en mia gorĝo, kiu estis kaj doloro kaj plezuro estingiĝis. Mi ekstaris kaj verŝis la reston, ĉar mi sentis naŭzon. Kiam mi denove sidiĝis ĉe mia skribotablo, mi rimarkis, ke miaj fingroj malfortiĝas. Mia decido malaperis, mia vizaĝo falis, kaj eĉ la komputilo malrapidiĝis. Mi devigis min daŭrigi, sed mi ne havis voĉon sur mi mem. De tempo al tempo mi turnis mian kulpan kaj malkuraĝan rigardon al la tekruĉo. Ĉu freŝa teo allogus min aŭ vaporantan tason da kafo? Ĉu mi provu turkan kafon aŭ tizanon? Mi kuraĝis neniun. Denove mi ne volis, ke la trinkaĵo en mia mano malvarmiĝu. Mi volis, ke mia gorĝo kaj mia buŝo furioze brulu. Alie, dormo forprenus min. Dum mi provis premi la klavojn unu post la alia, mi ektimis kiam la zumo de la elektraj sistemoj en la konstruaĵo haltis. La komputila ekrano ankaŭ nigriĝis tiumomente. Estis bone por mia koro rapide. Mi forlasis mian sitlokon kaj ekiris laŭ la ŝtuparo, aŭskultante la eon de miaj paŝoj, kvankam mi perfekte sciis, kio okazas. Mi paŭzis sur ĉiu etaĝo por rigardi la aliajn oficejojn. La kontata oficejo estas malplena. Fako per ekstera komerco estas malplena. La venda fako estas malplena. La ĉambro de la estro estas malplena. Hodiaŭ ne estis ferio, sed mi estis la sola laboranta. Ĉar se mi ne estus veninta, kiel turniĝus la radoj. La lojaleco diris al mi zorgi per la institucio, kiu provizas mian vivtenon. Mi ankaŭ entreprenis aliajn devigajn verkojn laŭ mia peto. Matene mi prenis la ŝlosilojn de la sekureca kabano kaj la purigajn provizojn el la purigista ĉambro kaj ŝvabris ĉiujn oficejojn. Ĉar mankis elektro, mi ekfunkciigis la generatoron, kaj jen ĝi restis sen gaso dum la 7 horoj ekde mateno. Mi ne plu povis varmigi akvon,
mi ne povis kuiri kafon, mi ne povis ŝalti la lumojn, mi ne havis aliajn brulaĵojn, mi ne havis la forton aĉeti aliajn brulaĵojn. Mi haltis apud la forlasita tejo kaj aĉetis botelon da akvo de la senfunkcia fridujo. Kiam mi estis ekstere, la fortolumo de la suno brilis mian kapon. Ne aŭdiĝis motora sono de malproksime. La asfalto de la trileno strato sopiris al la aŭto. Nun, eĉ ne unu veturilo povis trairi ĉi tiun vojon, kiu antaŭe estis ŝtopita en la pasinteco. Mi memoras hieraŭ matene. Kiel ĉiu antaŭaj matenoj, mi vekiĝis en feta pozicio en mia lito. Kiam mi iris al la lavujo por lavi mian vizaĝon, unue mi pensis, ke la lampo de la banĉambro brulis, kaj tiam mi rimarkis, ke la potenco malaperis. Mi enuis, ĉar mi ne povis ŝalti la televidilon. Post kiam mi manĝis ion haste, mi forlasis la domon kaj malsupreniris per rapidaj paŝoj. Estis mallarta silento. Nek motoraj sonoj, nek homaj voĉoj aŭdiĝis. Mi haltis ĉe la nutraĵvendejo nur por paroli kun iu. Tamen la butiko estis fermita, kvankam ĝi devis esti malfermita. Mi pensis, ke la nutraĵbutikisto malsanas. Mi prenis mian telefonon kaj telefonis al mia amikino, ŝi ne respondis. Mi telefonis al mia panjo, la telefono daŭre sonoris. La silento komencis ĝeni min. Ne estis veturiloj aŭ piedirantoj sur la vojoj. Kiel ĉiu alia ordinara mateno, mi eniris mian aŭton kaj turnis la radion. Dum mi rigardis la kanalojn, mi pli seniluzigis. Ĝenis min, ke neniu el miaj plej ŝatataj radioprogramoj komenciĝis, do mi profunde enspiris kaj provis trankviliĝi. Mi kompletigis mian vojaĝon malfermante registritan muzikon. Eĉ la foresto de iu ajn en la laboro ne povis veki min. Mi pensis, ke hodiaŭ estas ferio, kaj mi revenis hejmen. Mi provis ŝalti la televidilon. Je la kvina premo de la ruĝa butono de la teleregilo, mi rimarkis, ke la potenco ankoraŭ malŝaltis. Kiu problemeto, kiu malfeliĉo? Kiom da horoj la elekto povus esti fortranĉita en la koro de la urbo? Malespere enterigita en la fotelo, mi kaptis mian telefonon, kies baterio elĉerpiĝis kaj konektita al la interreto. Mi volis vidi miajn amikojn vivantaj. Mi volis scii, ĉu iu loĝas en la ekstera mondo. Kiam mi ne povis vidi iun interrete, mi pensis pri kia enua taŭgo kaj turnis min por dormi. Kiam mi fermis la okulojn kaj liberigis mian menson, mi enkomprenis ion. Mi larĝe malfermis la okulojn. Mi kuris al la pordo, ignorante la glitadon de la tapiŝoj, kaj elkuris sur la straton kun la ŝuoj, kiujn mi portis duone. Mi kuris la tutan urbocentron. Estis neniuj homoj pendigantaj lavotaĵojn sur la balkonoj, infanoj ludantaj kaŝludon sur la stratoj, kaj homoj rapidantaj tien kaj reen sur la stratoj. Ekzistis neniuj hupantaj aŭtoj, neniuj polvokovritaj kamionoj, neniuj parplenaj mikrobusoj. Estis neniuj biciklantoj aŭ motorcikloj, ne estis kolportistoj, ne estis maljunuloj aŭ junuloj. Vojoj kaj konstruaĵoj estis malplenaj. Eĉ urboj kaj landoj estis malplenaj nun. Iun nokton, dum mi dormis, la tuta homaro eraris, opiniis, ke la ŝipo de Yahya Kemal apartenas al Noa kaj iris al la nekonateco.
Mi estis tute sola en la mondo. Yahya Kemal estas turka poeto kaj priskribas morton per la jenaj linioj en sia poemo Seskeme, kvieta ŝipo. Se venis la taŭgo por deankrigi el tempo, al nekonata loko ŝipo ekveturas el ĉi tiu haveno. Kiel unua reago, mi surgenuiĝis kaj laŭte ekkriis. Mi atendis, kiu aperos kaj demandu, kiel mi fartas. Mi eĉ lasus lin riproĉi kaj embarasi min pro ploro kiel infano. Mi ne kutimiĝis al la pacienca nerespondeco de betono kaj minoj. Kiam mi trankviliĝis, miaj kruroj tremis pro elĉerpiĝo. Dum mi marŝis al la strato, kie la butikoj estis vicigitaj, mi prenis la monbileton el mia poŝo kaj kolere disŝiris ĝin. Ĉi tiun movon mi faris por trankviliĝi inversiĝis. Mi konvenigis min ĉiun paŝon de la vojo. Mi deprenis malmultekostajn paperpecojn, senvalorajn metalojn, kolĉenojn, orelringojn, mankatenojn kaj ĉenojn nomitajn ringoj. Kiel ili iam persvadis nin porti ĉi tiujn signojn de sklaveco? Kiel ni taksis artefaritan, senulitan, sensencan monon? Kvankam preskaŭ tagmeze la butikoj estis fermitaj. La soleco kaŭzis al mi doloron. Mi volis trovi malfermitan pordon, aĉeti kaj uzi la varojn, kiujn mi avidis. Ĉu tio ne estus pirrabado? Ĉu la ŝtelo estis laŭleĝa nun? Ĉu ne estis ŝanĝo, kiam homoj revenos dum ili foriris? Mi puŝis la pezan vitron pordon de la apoteko deĵoranta. La blanka surtuto pendanta sur la pendilo, la duonplena de glaso ankoraŭ ŝajnis havi homan varmon. Mi iris malantaŭ la vendotablo kaj ekzamenis la drogojn unu post la alia. Fari tion donis plezuron similan al infana petolo. Mi kolektis vitaminojn kaj mineralojn. Mi pendis sur tusa siropo farita por infanoj kaj trinkis ĝin per unu gluto. Poste mi malfermis la skalaton de aspirino, fandis ĝin sur mian langon kaj ĵetis la reston de la ladujo en la rubujon. Ĝi estis ŝtele, ĝi estis malŝpare, sed mi ne eĉ iomete sentis min malbone. La mondo estis mia, mia. Tiam dormigaj piloloj kaptis mian atenton. Malsana humorsvingo ŝtelis mian ridon de mia vizaĝo. Mi faligis la aliajn skalatojn de mia sino kaj ploris dum kelka tempo. Poste mi plenigis kelkajn sakojn da dormigaj piloloj kaj revenis hejmen. Mil frenezaj deziroj trairis mian kapon dum la reveno. Mi povus demeti ĉiujn miajn vestaĵojn. Mi povus detrui ŝlositajn pordojn. Mi povus akiri varojn, kiujn mi volis. Mi povis manĝi la plej luksan, la plej eksterordinaran manĝaĵon. Mi povus vojaĝi ie ajn en la mondo. Ĉiu ebleco estis antaŭ mi, ne estis reguloj, ne estis kortumo por juĝi min. El ĉi tiuj ebloj, mi elektis daŭrigi mian normalan vion laŭeble. Mi ne forlasis domon dum la resto de la tago, kvankam mi dormis kun la espero, ke ĉiu revenos matene kiam venos la nokto, mi vekiĝis al unu homa mondo horojn poste. Mi pretiĝis, eklaboris, trovis rezervajn ŝlosilojn, malfermis la oficejon, purigis, prizorgis la generatoron kaj iris al mia oficejo. Ne estis elirejo. Mi ne povis fari. Kiam la potenco estis interrompita, mia malvenko estis deklarita denove. Nun mi rigardis la sunon forlasi la pinton. Mi enspiris senodoran aeron en ĉi tiu kvieta tempo. Poste mi marŝis al mia aŭto. Unue malfermis la pordon kaj poste la gantujon.
estis botelo da akvo kaj nilona sakotie. Mi malfermis la akvokovrilon kaj zorge metis ĝin sur la sitlokon. Mi malfermis la sakon, interne estis pilolujo. Mi enmetis tekojn da blankaj trageoj de la pilulojn. En mian buŝon tiam englutis ĉiujn per akvo. Mi glitis la sitlokon malantaŭen kaj kuŝiĝis. Dormo forprenos min.